Дьокуускай куоракка көҥүл тустууга Россия чемпионата ыытыллар ровно 2 нэдиэлэ хаалла. Санатан этэр буоллахха, күрэхтэһиини Саха сиригэр ыытар туһунан Егор Борисов дойду президенигэр Владимир Путиҥҥа уонна Россия спордун министерствотыгар этии киллэрбитэ. Бырайыагы өйөөннөр тохсунньу ыйга тустуу Россиятааҕы федерациятын кытта сөбүлэҥ баттаммыта. Бу күҥҥэ тэрийии, бэлэмнэнии үлэтэ күүскэ ыытыллар. Чемпионат иннинээҕи түмүктүүр, үөрэтэр дьарыкка Ньургуяна Егорова бара сырытта. Былырыыҥҥы Россия чемпионатын кэннэ бөҕөстөр биир нэдиэлэ сынньанан баран былааннаах дьарык хаамытыгар киирбиттэрэ. Кабардино-Балкария уонна Хотугу Осетия Алания сиригэр-уотугар хайаларга дьарык кэннэ бу хаалбыт кэмҥэ бөҕөстөр түмүктүүр дьарыгы манна бараллар. Бу иннинэ биирдиилээн үлэ ыытыллыбыт буоллаҕына, билигин уопсай дьарыкка киирдилэр. Көбүөргэ Саха сириттэн 27 киһи тахсыаҕа уонна Москваттан түөрт бөҕөс киирэн биэриэҕэ. Бу нэдиэлэ күрэхтэһии кэнниттэн үлэбитин барытын индивидуальнай үлэҕэ ыыппыппыт. Билигин уже бу сыыйа-баайы схватка киирэн эрэбит. Күрэхтэһиигэ бэлэмнээх схватка. Онтон сылтаан тирэҕириммит инники үлэбитин көрүөхпүт. Мин санаабар, оттон үлэлэммит үлэ барыта кэлэн түмүллэн, билигин этэргэ дылы саамай туга хаалан турар. Нууччалыы эттэххэ, тонкой үлэтэ хаалан турар. Дьарык хаамытыгар медицинанан хааччыллыы, психолог өҥөтө, научнай бөлөх үлэтэ барыта биир ситим буолан кыттыста. Тустууктар 5-6 күрэхтэһиигэ старты оҥордулар. Онон сөптөөх объем оҥоһулунна диэн этэллэр. Билигин сүрүн күрэхтэһиигэ дылы психолог көмөтө уонна ыйааһыны түһэриигэ сөптөөх үлэ ыытыллар. Биһиги бөҕөстөрбүтүн кытта Монголия, Молдова, Румыния тустууктара дьарыгы ааһаллар. Спортсменнар сүрүннээн 17 чыылаттан кэлэн барыахтара. Тэрийээччилэр филотехническое задание ирдэбилин барытын толордубут диэн этэллэр. Судьуйалар Нукзар Журли тус салайыытынан Россия чемпионата буолуон биир күн иннинэ олимпиец Александр Иванов бирииһигэр ыытыллар оскуола оҕолоругар республика чемпионатыгар сүрүн экзамены ааһыахтара. Повтор тустуу били спорный моменнары нин обязательно зрителлер эмиэ көрүөхтээхтэр, судьялар көрүөхтээхтэр, били этэргэ да балыйсы таххыбатын диэн. Нукзар Борисович судьяларга да эппитэ, бэйэҕит чиэскитин түһэн биэримэн, сыаҕын тугут даҕаны болельщиктар эһигини баһа көрүөхтэр ити. Кинилэр хөпкө судьялар судьяны хүрдэ убаастыыллар диэн. Триумф аан дойду үрдэбилигэр эппиэттэһэр гына оҥоһуллубута. Манна кэлэн барбыт спортсменнар, тренердэр да бары бэлиэтииллэр. Үс күн иннинэ тэрээһин бэлэмнэнии үлэтин хамыыһыйа тутуоҕа. Бэс ыйын 15 күнүгэр ФИЛА сертифицированнай көбүөрдэри тэлгэниэхтэрэ. Маны сэргэ көрөөччүлэргэ хайа баҕарар өртүттэн табыгастаах буоллун диэн үс улахан экран ыйаныаҕа. Чемпионат түмүгүнэн призердар дойду сүүмэрдэммит хамаандатыгар сүрүн састаапка, онтон төрдүс-бэһис миэстэлээхтэр резервэ быһыытынан киириэхтэрэ. Чемпионаттан биир да бөҕөс босхоломмот диэн сүрүн тренер Магомед Гусейнов иһитиннэрбит. Дойду бары лидердэрэ кэлээри сылдьаллар, онон көбүөргэ сытыы хапсыһыылар буолаллара күүтүллэр. Маны сэргэ Дохсуҥҥа ааттаах-суоллаах бөҕөстөр бырааттыы Бувайсар Адам Сайтиевтар, Давид Мусульбес, Хаджимурат Магомедов үс күн устата оҕолорго маастар-кылаас биэриэхтэрэ. Билиэт атыыга кэлэр нэдиэлэҕэ тахсыаҕа. Нюргана Егорова, Дмитрий Сергучев, Егор Никифоров, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.